Banyak yang tidak mengira bahwa aku memiliki kemampuan yang bisa dikatakan luar biasa. Seni lukis yang cukup menarik, beberapa orang menyebutnya seperti itu. Tapi, hal itu tidak diketahui oleh semua teman-temanku. Aku takut jika mereka merundungku karena aku memiliki kemampuan yang istimewa. Mereka membenciku karena aku memiliki paras yang lebih cantik daripada yang lain. Jika mereka mengetahui kelebihanku, aku pasti diperlakukan yang tidak baik. Aku lelah mengalami perundungan selama masa SMP. Sejak aku menginjakkan kaki di masa SMA, aku merubah perilakuku layaknya laki-laki. Aku memiliki sisi gelap. Tidak semua orang bisa bersabar dengan keadaan yang sulit, begitupun denganku. Aku tidak tahan dengan perlakuan mereka. Kadang aku ingin menyiksa dan membunuh mereka. Hanya saja akal sehatku masih bisa terkendali. Aku bisa berpikir panjang apa dampaknya untukku jika aku menghabisi mereka. Maka dari itu, aku melukis sesuai dengan perasaanku. Aku tuangkan ke dalam lukisan itu. Dengan melukis, aku bisa menggambarkan perasaanku yang sesungguhnya. Seandainya lukisan-lukisan itu bisa mengabulkan permohonanku, aku akan lebih senang. Aku bisa menyiksa mereka tanpa menyentuhnya. Tapi itu adalah hal yang mustahil untuk bisa terlaksanakan. Masa SMA-ku diakhiri dengan beberapa kejadian yang mengganjal, dan di akhir tahun, salah satu temanku menjadi seorang pembunuh. Dia seperti seorang hakim menghukum orang yang dianggap bersalah. Perbuatan yang terlalu fatal. Aku tidak mengira jika akan mempunyai seorang sahabat seperti itu. Hanya saja aku lebih menyukainya. Dia si kacamata. Dia bertindak sesuai dengan keinginannya. Dia mengatakan kepadaku di akhir surat bahwa aku harus mengikuti kata hatiku yang menurutku benar dan jangan ragu-ragu. Aku senang sekali mendengar perkataannya meskipun secara tidak langsung. Karena kami tidak bertemu kembali setelah kejadian yang cukup mengerikan itu. Setelah kejadian itu, kami bertiga berpisah. Aku bahkan tidak tahu di mana dia melanjutkan sekolahnya. Saat si kutu buku memberikan surat itu kepadaku, rupanya dia sudah menemukan sekolah barunya. Tapi, tak lama dari itu, dia pindah dan satu sekolah denganku. Aku merasa sangat senang saat itu. Karena dialah temanku sekaligus sahabatku yang mengerti akan hidupku. Meskipun ada sisi hidupku yang tidak dia ketahui, aku cukup senang. Aku berharap tidak ada orang lain yang mengetahui hobiku. Aku merasa aman berada di dekatnya, tidak ada satupun yang mengganggu keberadaan kami. Meskipun kami murid pindahan. Banyak sekali para laki-laki di sekolah baru menggodaku. Aku merasa tidak nyaman, tapi dia bisa mengatasinya. Dia memang seperti pelindung untukku. Sepulang sekolah, biasanya kami bermain. Pergi ke perpustakaan, menonton film di bioskop, atau bahkan berbelanja. Tidak hanya sepulang sekolah, setiap akhir pekan atau hari libur, kami habiskan waktu bersama. Awalnya aku menyukainya. Bahkan ibuku tampak tenang jika aku memiliki teman yang benar-benar tulus. Dia sudah tidak mengkhawatirkan lagi kehidupanku di sekolah yang selalu dirundung. Ibuku menyukainya.
Setiap dia berkunjung ke rumahku, dia selalu membawa sesuatu untuk keluargaku. Dia memang orang yang terbilang sangat kaya. Dia selalu memberikan barang untukku dan keluargaku. Waktu itu dia pernah memberikan jam tangan yang sama dengannya. Jam tangan mewah itu bernilai fantastis. Tapi meskipun begitu, kini aku tidak mempunyai privasi. Waktuku hanya untuknya. Aku tidak boleh melonggarkan waktuku untuk orang lain, bahkan untuk diriku sendiri. Dia mengizinkanku melakukan apa saja yang aku inginkan, asalkan bersamanya. Saat itu, perlahan-lahan aku mulai menjauhinya. Tapi, tak disangka dia melakukan sesuatu yang merugikanku. Aku belum menyadarinya waktu itu. Hari itu, situs resmi sekolah memberitakan hobiku yang sedikit menyimpang dan hal-hal yang tidak benar lainnya. Di sana diberitakan bahwa aku adalah seorang pelaku perundungan di sekolah sebelumnya. Di situs itu terpampang jelas wajahku saat rambutku terpotong pendek dan sebuah lukisanku yang sedang memukul seseorang. Penulis artikel mengkaitkan itu semua. Jika setelah aku melukis, aku akan melakukan perundungan sesuai dengan yang aku lukis. Bahkan si penulis menuduhku jika para korban yang tewas bunuh diri adalah ulahku. Tulisan itu disertakan foto para korban dan lukisan bergambar seseorang yang sedang gantung diri. Aku bahkan tidak mempunyai lukisan itu. Seseorang sedang menuduhku. Melihat mayat-mayat itu sudah membuatku hampir pingsan. Bagaimana bisa aku melakukan pembunuhan? Mereka mengira jika aku memotong rambut agar terlihat seperti preman sekolah dan memanjangkannya agar terlihat seperti seorang putri yang tak pernah melakukan dosa sedikit pun. Rasanya aku ingin mati saat itu juga. Jika mengingat-ingat kembali kejadian saat SMP, aku lebih menyukai diganggu saat itu. Tatapan para murid mengingatkanku saat di sekolah sebelumnya. Hampir sama. Tapi ini jauh lebih mengerikan. Mereka tidak tahu bagaimana kejadiannya dan mengira bahwa semua itu adalah benar. Mata mereka mengatakan jika sebaiknya aku mati saja. Hanya berselang beberapa jam, si kutu buku memberikan penjelasan kepada seluruh murid jika itu semua tidaklah benar. Dia pergi ke ruang guru sambil menuntunku. Di sana, dia tidak terima jika artikel itu diterbitkan. Dia meminta agar artikel itu segera dihilangkan atau menutup situs sekolah secara keseluruhan. Dia terlihat bersinar ketika menjadi seorang pahlawan untukku. Ancaman yang sangat halus sehingga aku belum menyadarinya. Aku kembali dekat dengannya. Karena jika aku tidak menanggapinya, itu akan sangat merepotkan. Dia selalu menghubungi ibuku dan menanyakan jika aku berada di rumah atau tidak. Dia pula selalu bertanya kepada ibu mengapa aku tidak menjawab pesan dan telepon darinya.
Ibuku selalu mengomel dan itu sangat menggangguku. Aku pikir jika waktu kelulusan akan segera tiba dan itu bukan waktu yang lama. Apa salahnya aku bersabar sedikit? Setelah itu, kemungkinan dia akan melupakanku karena kami akan menjalani perguruan tinggi yang berbeda. Suatu hari, dia memperkenalkanku dengan seorang laki-laki yang kini menjadi kekasihku. Saat itu kami bertiga sedang berkumpul bersama dan sangat kebetulan dia meniru gayaku. Sebenarnya aku tidak ingin menuduhnya, tapi itu bukanlah suatu kebetulan. Aku sangat yakin dia meniruku. Mereka tampak akrab dan aku melihatnya seperti sepasang kekasih. Ketika laki-laki itu mendekatiku, aku merasa tidak enak hati kepada temanku karena tampaknya dia menyukai laki-laki itu. Aku pun tidak ingin berurusan dengan percintaannya yang akan merepotkanku. Tapi temanku mengatakan kepadaku jika dia tidak mempunyai perasaan apapun. Setiap kami bertiga bertemu, dia selalu berpakaian yang sama persis denganku. Laki-laki itu sebenarnya bukanlah berasal dari sini, melainkan dia berasal dari kota yang cukup jauh dari sini. Orang tuaku pindah setelah aku lulus SMA. Aku berpisah dengan temanku dan melanjutkan perguruan tinggi di sana. Kami masih saling berkomunikasi. Beberapa minggu setelah aku berada di tempat yang sangat jauh darinya, aku memutuskan hubungan. Aku menjauh darinya dan bahkan tidak menjawab semua pesan dan teleponnya. Ketika ibuku menanyakannya, aku cukup menghindar pertanyaannya. Lama-lama, keluargaku pun melupakan sosoknya. Aku beruntung. Tapi suatu hari aku bertemu kembali dengan laki-laki itu. Suatu kebetulan yang tidak terduga. Aku bersikap seperti teman lama, tapi aku merasa dia sangat asing terhadapku. Dia tidak ingat denganku. Sesuai dengan temanku katakan, jika dia terkadang lupa akan suatu hal-hal kecil, ingatannya pendek, ucapnya. Tapi saat aku mulai berkencan dengannya, tidak ada satupun hal yang menyangkut tentang ingatan pendek itu. Bahkan dia bisa mengingat hal-hal kecil. Aku menjadi seorang bintang terkenal di media sosial. Orang-orang begitu menyukaiku, tidak ada satupun dari mereka membenciku. Tapi tetap saja aku masih menyembunyikan hobiku dari orang-orang dan kekasihku. Aku tidak ingin mereka berpikir negatif tentangku. Aku mulai menyukai kehidupan yang seperti ini meskipun tidak ada teman di sisiku. Itu tidak masalah. Yang paling penting, aku mendapatkan kasih sayang dan perhatian dari kekasihku dan para penggemar. Itu sudah cukup untukku. Tidak ada lagi hal yang membuatku tidak nyaman atau mengganggu. Meskipun seorang wanita selalu mengikutiku dan mengambil gambarku dengan kameranya secara diam-diam. Dia tampak seperti sedang menguntitku. Dia selalu ada setiap saat ketika aku sedang berkencan. Tapi dia tidak menimbulkan masalah sehingga aku mengabaikannya.
Meskipun kami berkencan dengan waktu yang cukup lama, tapi dia masih tertutup kepadaku. Dia bahkan tidak pernah bercerita tentang kehidupannya atau bahkan keluarganya. Suatu hari ketika sedang berkencan, dia melupakan sesuatu sehingga kami pergi ke rumahnya untuk mengambil barang yang tertinggal. Dia menyuruhku untuk tinggal di dalam mobil selama dia masuk ke dalam rumahnya. Tak kusangka aku melihat sosoknya yang lain. Ternyata dia memiliki saudara kembar. Suatu hari, aku disekap oleh seorang gadis gila yang hendak membunuhku. Aku pikir dia hanya seorang penggemar yang suka mengikutiku secara diam-diam. Ternyata dia berbahaya. Dia menyukai adik dari kekasihku. Dia salah sasaran dan dia tidak tahu jika mereka merupakan saudara kembar. Gadis gila itu bukanlah seseorang yang aku takutkan, melainkan sosok laki-laki yang selalu bersama dengan kekasihku. Laki-laki berkacamata itu merupakan rekan kerja kekasihku. Bisa dibilang dia merupakan seseorang yang berkedudukan tinggi di kantornya. Aku sangat tidak nyaman diikutinya. Ketika aku memergokinya dan aku langsung mengatakannya kepada kekasihku, laki-laki itu menghampiri kami dan mengobrol bersama dalam waktu yang cukup lama. Bukan membosankan, melainkan dia seperti sedang mengawasi kami. Aku lebih sering memergokinya saat aku sedang sendiri. Aku tidak tahu apa yang sedang dia kerjakan. Bukankah seharusnya orang penting di suatu perusahaan itu mempunyai pekerjaan yang cukup menyibukkan? Mengapa dia selalu terlihat banyak sekali waktu luang untuk mengikutiku? Ketika aku memberitahu kekasihku, dia tidak mempercayaiku. Sudah bertahun-tahun dia mengikutiku, tidak ada yang membahayakan. Tapi aku merasa cukup ketakutan dengan tingkahnya. Dia bahkan menghadiri acaraku dengan para penggemar di restoran cepat saji tanpa ada yang mengundangnya. Meskipun acara itu terbuka untuk umum, tapi aku benar-benar risih. Bahkan kekasihku pun tidak datang. Dia belum menelponku. Saatnya aku pergi dari sini. Meskipun keluargaku menetap di sini, tapi sebaiknya aku pergi. Aku akan memberitahu mereka jika aku mendapatkan pekerjaan di luar kota. Mereka akan tenang jika aku berkata demikian. Aku tidak mempedulikan kekasihku karena sudah bertahun-tahun aku berkencan dengannya, terasa begitu hambar. Dia bahkan seperti tidak pernah menganggapku sebagai kekasihnya. Cuaca malam ini memang buruk. Kemarin aku bertemu kembali dengan si kacamata. Tapi sepertinya dia sedang tidak ingin bertemu denganku. Aku sangat rindu sekali padanya. Dia bahkan belum menelponku. Kemanakah aku harus bertemu dengannya sebelum aku pergi dari sini? Ingin sekali rasanya pergi bersamanya. Tapi itu tidak mungkin karena dia memang tidak berniat bertemu lagi denganku. Bisa jadi karena dia ketakutan jika aku melaporkan perbuatannya kepada polisi. Sangat disayangkan, padahal aku adalah orang yang pandai menjaga rahasia. Aku membawa tas dan keluar rumah secara diam-diam. Saat aku mulai melangkahkan kaki untuk pergi dari rumah, seseorang mencekikku dari belakang. Pandanganku menghitam, sepertinya hidupku hanya sampai di sini.